Terā hoʻi rā, mea faʻahaʻamanaʻo atu nei au ia tātou, tei ʻō nei tātou i te tahuʻa nō Māmoʻa nei, i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa Toma Tuita. E haere tātou e fārerei i te tahi taʻata nanaʻo atoʻa tā tātou i te mea nei, e sui tā tātou hoa. ʻIa ora na pāpā. ʻIa ora na. ʻO iʻoa? ʻO Tima Usul. E aha teie ʻohipa tā ʻoe e hāmani nei? E, tē hāmani ra vau te pārahiraʻa nō te puaʻa rahi noa i roto tā mātou ʻohipa concours tataʻuraʻa. Terā tei faʻauehia ʻoutou e hāmani? Terā tei faʻauehia mai ia mātou, e hāmani te pārahiraʻa puaʻa rahi noa. ʻĀfea teie tataʻuraʻa tā ʻoutou e ravehia atu ai i te tītiʻaraʻa? Il faut e oti nā mua te mahana māʻa. Après te mahana māʻa, e riro mātou i te ai ʻa Vaitere. E aha teie rāʻau tā ʻoe e faʻaʻohipa ra? E, teie rāʻau e tou, tou. Teie nei, teie mau hōhoʻa tā ʻoe e nanaʻo nei, mea feruri noa e riro ʻoe e nanaʻo? E, nā, i roto noa te upoʻo. Manaʻo ē, ʻua tano terā i ʻō terā vāhi, ʻa tuʻu noa atu, e tiaʻi. Tiaʻi nā ʻoe, pō te mahana, pō te mahana, ʻaita e oti. ʻAita e rave e oti. Nō te mea i teie mahana, e ʻimi. Nā mua hou ʻoe e rave i tā ʻoe ʻohipa, ʻua taʻa ia ʻoe, terā te hōhoʻa, ʻa tuʻu nei iho i haʻatahere.